Pieri. Pieri, apuestul di Jesù Crist, ai fedei dispierdûts tal Pont, te Galizie, te Capadoce, te l'Asie e te Bitinie, elesûts seont il plan destinât di Diu Pari, midiant de vore dal Spirit, che nus fâs sants, par ubidî a Jesù Crist e par jessi sborfâts cul so sanc, gracie e pâs a vuatris fint avonde. Benedet seial Diu e Pari dal Signôr nestri Jesù Crist. Te sô grande misericordie, lui nus à fats tornâ a nassi, midiant de resurezion di Jesù Crist dai muarts, par une sperance vive, par une ereditât che no va di mâl, che no si sporcje e no si fraides. E je metude de bande intai cîl par vuatris, che la fuarce di Diu us vuarde midiant de fede, par chê salvece che no starà trop a pandisi tai ultins timps. Par chel gjoldeit, encje se cumò us tocje di jessi un pôc avilîts par tantis provis. Par che il valôr de vuestre fede, cetant plui preseade dal aur, che si lu spurghe cul fûc, seben che al è destinât a sparî, al deventi une reson di laude, di glorie e di onôr, cuant che si pandarà Jesù Crist. Vuatris i voleis ben, encje se no lu veis viodût, e cumò crodeis in lui cence viodilu. Par chel o seis colms di une gjonde gloriose, e che no si rive a contâle, sigûrs di rivâ là che brame la vuestre fede, ven a stâi la salvece des animis. Sun cheste salvece e àn esplorât e scrutinât i profetis, che àn profetât su le gracie che us è stade destinade. E àn cirût di lâ a font a rivuart de ete dai moments che al motivave il Spirit di Crist, che al jere in lôr, cuant che al fevelave denant trat dai patiments di Crist e des gloris che a saressin vignudis daûr. E ur è stât pandût che no par lôr, ma par vuatris a jerin servidôrs des robis che cumò us vegnin contadis, di chei che a predicjin il Vanzeli tal Spiritu Sant mandât dal cîl, dutis robis che i agnui a bramin di viodilis. Par chel, cuntun cûr fresc e pront, stait in vuaite, grampait ogni sperance in chê gracie che us sarà dade cuant che Jesù Crist si pandarà. Come fîs ubidients, no stait a cjapâ il stamp de vois di une volte, cuant che o jeris te ignorance, ma, sul stamp dal Sant che us à clamâts, deventait sants encje vualtris, in dut ce che o faseis. Di fat al è scrit: O sareis sants, parcè che jo o soi sant. E se cuant che o preais, o clamais Pari, chel che al judiche ognun seont lis sôs voris cence nissune preference di sorte, lait indenant cun timôr tal timp dal vuestri pelegrinaggio. O saveis benon che no seis stâts francjâts de vuestre condote cence sostance ereditade dai vons, a presit di robis che a sparissin, come l'aur o l'arint, ma cul sanc preseât di Crist, tant che di un agnel cence magle e cence pecjis. Lui al è stât destinât denant trat, encjemò prin di butâ lis fondis dal mont, ma si è palesât tai ultins timps par vualtris. E vualtris, midiant di lui, o crodeis in Diu, che lu à resussitât dai muarts e i à dade glorie. Par chel cumò la vuestre fede e la vuestre sperance a son plantadis in Diu. Ubidint a la veretât, o veis fatis santis li vuestris animis, par volêsi ben un cul altri come fradis. Cuntun cûr mont voleisi ben un cul altri, cence molâ. Par vie che o seis stâts fats tornâ a nassi, no di une semence che si fraides, ma di une che no si fraides, val a dî de peraule di Diu vive e eterne. Parcè che dut ce che al è di cjar al è tant che la jerbe, e dut il lôr sflandôr al è tant che le rose de jerbe, e la jerbe si secje e la rose e cole. Ma la peraule dal Signôr a reste par simpri. E cheste e je la peraule dal Vanzeli che us è stât contât.